Manaydayaw iti Diyos Ama, manakabalin iti sa amin. Gapuri ito nga intid na kada tayo, aparabor, kailangan nga alagaan tayo. Usigan tayo, kadikiti nasaya at akay papanan na. Taditi kabsat nasapul, ngayon tayo aramidin, iti nasaya at apanagpamati. Na kinuna na iti Hebreo 3, iti 13. No di ket agbibinalakad kayo, iti inaldaw ita na masasaw ito'y nga aldaw tapno saan atumangken iti oray siya sino kada kayo gapo iti panangalilaw iti basol. Tadi iti kapsatin na ibagbaga ngayon tayo aramiden akas podno apanagpamati. Tano umay iti Norpios data sumretmet iti satanas uno demonyo iti maysa a tao. So data kakabsatin na ibagbaga na nasirib iti maysa a demonyo. Ta ibagbaga da digiti daduma no sumret daytan umay met ti sanib ung kunada nga agpamarang isuna anasaya at uno iso iti hinda patpatyen. Ngumno digiti kabsat iti kinapudno na intayo usigen kadagiti kay papalan na. Iti bagbaga na iti may kadwa na Pedro 1 iti 20. Nga umuna nga amunyo daytoy nga urayan niya padto iti surat awan ti may dumduma iti panakay pataros na. So dito kabsatin na ibagbaga gapo kinasayat panagpamati. So kadagiti kabsatin na kay papabot kada kayo gapo kadagiti nasaya at abanbanag ngadda tilinaon iti Biblia. Tada ito ikabsat na papatagdatingin na ibagbaga akas kinunana iti Hebreo 12 iti 4. Di ka pa'y nagsagaba aging gay kidara si marangat ti basol. Tadi iti kabsatin tayo sarangatin nga kunkunana a basol. Kas iti panagsao iti dakes kas iti nakirsang a panagsao uno kababalin. Sudid na kagabsatin na ibagbaga. So ngay paunay-unay ko kabsati gito'y tinay ibagbaga akas dara. Amabasa iti Matthew 26 iti 28. Tada ito iso iti dara iti baro atulag iso amay buyat gapo kadagiti ado amay paal iti panakaikat kadagiti basbasol. So dati kabsat ti mangugas wenno mangikat ti basol daytoy adara. Saan ket nga dara kadagiti animal taysod tinakairaman digiti aduma. Kadagiti kabsatin na ibagbaga nga napapatig adara. Tay tinakairaman da digiti aduma nga agpampamati gilang sumrek iti ngiwat nga kungkunada nga may bawal iti dara. Dayta kabsat haan nga dayta iti dara ibagbagana manipud pa lang idi kinimisis nga inwaris na iti dara iti tulag. Iso nga digiti kabsat panunutin nyo digitoy akay papanan na digitoy asasao wenno adda iti lina nailanad kadagiti sorsorat akas kinunana iti muna Timoteo 1 iti 11. Akas mayanurot iti nagloryaan nga ebanghelyo ti bendito a Diyos iso tinaitalek kanya kinunana digitoy asasao. Kadagiti kabsat nagloryaan digitoy haan ket nga nainlubungan laeng abanag. Iso digiti kabsat iti napapateg gapo iti pamati nga digiti daddo mapay apamati aramaten dapay apagsapulan. Apay kayat iti Dios iti kwarta nga idaton iti bagbaga nga idaton dayjay nasaya at apanagpanpanunot tayo nasaya at nga ibkas tayo asao. So dayta kabsat adumanon sa dingato. So kadagiti kabsat napapateg digitoy
nga adal nga ibagbagana kadagiti linaon iti Biblia tadigitoy isu iti napapateg daong tayo nagturong iti Diyos digitoy pakaipapanan na takinunana iti Colosas 3:4 into ni Kristo abiyag tayo may parangarang kayon tumatten amairaman iti gloria dayta ti bagbagana digiti aramid iti nasaya at gloria iti na itoktokoy kada tayo. So kadagiti kapsat nga nakipapabot gapu ti Facebook online Bible study tapno maamuan nyo kadagiti napapateg anay lemeng manipod di panakabangon ti lubong ngayon na ibagbaga. Katagyaman iti Diyos Ama nakabalin iti so amin. Amen.